tus noj pa fam os, lawv loj tiag tiag li os. Loj tiag tiag li os. Sib tw thaij. Loj tiag tiag. Ua, kuv los. Saib paus me. Ua, loj tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog nrog peb saib os, ua daig me me xwb sav. Saib paus me, puas saib paus? Tus pa fam no mas loj tiag tiag li os lawm ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sib cog nrog peb saib na. Loj tiag tiag. Kuv pom pom lawm tab sis tsis tau pom dua tus loj yam no tiag. Nyuam qhuav pom kiag npaj no. Ntsaws ntxig taub hau thaub laus. Cug taub hau ntej. Es lawv ntim nrad los twb laib ne los. Ub, yog daig me tiag tiag yog. Lawv coj muag xwb. Lawv coj pais muag xwb lawv pub noj li os. Ib lub xeem tawm. Khoom niag. Ib qhab naj no. Lawv tuam ni los muab ni na. Muab xauj los muab lees na. Ua, loj tiag tiag li os lawm. Sab tes mas loj tiag tiag. Sab tes loj tiag tiag li os. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws sib cog nrog peb saib tus pa fam no mos mos ab xwb yog. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag. Tsis kam nkag hauv li. Yog nim ncaj ncaj lub hnab li os. Loj tiag tiag li os. Twb tsis nkag hauv hnab na nkawd. Muab tus nuv tsa, muab tus nuv tsa li ko. Tuav tuav saud mas. Cev tes lig hauv na. Loj tiag tiag tus no na, laus no ces laus li no nyuam qhuav pom npaj no xwb na. Xis plaij. Tus no mas loj tiag tiag li, yog sab ko taw haiv tiag. Muaj 45 lus. 45 lus loj tiag tiag, qhov muag hlo hlo xwb los tus ntxhais tawv. Ob sab tes ob sab taw ces loj tiag tiag. Nej mus ntawd ris ntug li ntug tseem luaj no twb mas xyov li lawm. Nej nqa tsis tau thiab. Mas xa rau koj nyab lub pem tsev kom nyab xa mas. Muab rau mej. Koj thaij xa rau nyab kom nyab xa.